abangke la last nome lo lapen ladak monit dopik pini abangke pini abangsi arve jangdun abang monit abang avedetlo lapen pini abang monit dopik lapen kejut pen kecheng an nanglang donon. Lapen non neli along nijirpo inut do alangliphan nangpaklang ponpo. Alangli lahenlo jo. Karbi Joy Hongthor lapen Karbi atum pen karcho ponji aphansi nimar atum aphan choningri-iklo. Tomar atum alangli ilitum kachingvai Assam Legislative Assembly along Deputy Speaker Doctor Numal Momin akehai alangliphan angdengsi pen Richard Mishra. Lun chethan kachepate dunji aterang amen abangke lapu-ansi nangdingchot lasi kachepate dunji mate labangso lun chethan kachepate along kachepate dunji aterang dolang le putangte prapjin pen, prapjin pen hongjai adung an apatebok pen nanglitum aterang amen nangkachethap ponji aphansi choningri pon-iklo. Pachini. Jo, girlfriend sa bilang lata. Lang. Oh, guys. Monit dopik an. Nang very good monit dopik. Lun dopik an jo. Pura isi hotel ada yo. Hotel lang paklang lapu. An thema. Lapu thu alen. Jo, jo. Ada lo hotel, hotel langsung lo laga Miss You Fast Food yo. Yo. Wah, ni ok best pik ano yo. Koson lo ho? Gitu channel bo. Alang sani. Hai. Pilo ni ne channel phan pui ke. Ta. Putha. Punoi, punoi. Bo pramoi. Yo. Ni ok tun jo. Wah, chumepik inda chum chum yo. Last lo. Ok offer pi do. Thui dua la bang da offer pi do. Kon ala ni la, pini ke. Halai kon si. Ha. Extra pocket tu. Ekron he. Ekron he. Wah, bang ekron lapu, pini achatai na thu state anun thu bang on ke kuare bang te longpo. Bangsi cheng la. Kadom Baideo and all dignitaries on the dais, media friends. Oh, kardom, kardom tha. Pini abangke kejutsi anung avelo, pini abangke last anung avelo. Date 4. 4 ningvelo pini abangke, lasi ningve abangke monit ongchet asonsi dolo, lasi nangpaklang ponpo ko-an monit arat ong ma, lasi nangpaklang ponpo kecheng pen kecho nanglang non monit pi. Jo la non ne jirpo do, kopilo neli channel aphan kepuji ke? Neli channel aphan kopilo subscriber aphan pi? Bueno, kadokave ta mane cherap non, chetu non, answer aphan angkong mata mane like pi non, ame lo share pi non, kimi kimi comment pi non, ame lo neli hin puji. Lama, to, choro lo de. Klang ponpo. Non si kevang atum dovek lang pon. Si kecheng pen kecho nangma pon, lapu nang sura nangpaklang ponpo. Oh, dak langmepiklo. Along lama. Piklo dak. Di, monit ta do channel di. Dovek abang monit kopi pu? Dovek ke arve jangkutlo. Di. Di, dovek abang ke ekdom jo along dopiklo, monit ta dopiklo. Lama. Lasi kadokave Karbi arat don sitame lang mane ning samjin pen lang pame kanangpo. Lama, lama. Dei, choro. Choro, neli paklang pon ponpo. Betul lah. Lapen ladak abangke lason ke selfie point lason ke-en adim lo. Pen phone dolang jo. Sini le paklang. Ang pilo lama ke, ningve abangke mepik lo. Dovek lang jo. Kosonlo inghan jitu dari ma? Do. Do, do. Chadak na nang mo. Mana sok na e melo, sok na e melo dak e. Ne har ke bai adung mo dak e jo. Sok ekdom e me ko-an lo jo. Pini abis dak e sok e rong matik lo inghan. Bang o de, kadokave atum ta. Sami tuan da. Jo, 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 jo. Jo, dopik an. Langmepik jo, hala ne pidun ta dopik an lo jo. Jo. Pada si pote rok lo jo. Jo.